Te mosjidor jinis, oppor jinis ar mosjidor mazé estemal gorí faribó né thiañ foicá. Dóro mosjid ekkán ebbe sáf báñgi giyé, añára oppor jinis thiañ foicá loiyóre 4-5 házar thiañ asé dóro, 80-10 házar asé. Ziyán mazé nomás fori, yíanor mazé dóro fen córa loi di faribó né thiañ ín loi. Ek mosjidor jinis ar mosjidot di fare né, yían ekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ekkán mosjidor mazé kissú thiañ asé, mosjid yián báñgi giyé goi. Yián qabil lil istimal no. E thiañ un arekkán mosjidor mazé hóssa gorí faribó né? Añí onorar muúntu añár báiye sualor juab loi házir, wa aqulu billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé naam. Okfor asól óilde honó kisíma tagayur tobdil noón. Okfor cis yíanoré hadiya diya no za, besa kina ó diya no, besa kina gorónor jaiz nái. Honíkiyaré miras hísabe donano jaiz nái. Sóiyi hádis. Hádis sóiyi. Okfor cis tagayur tobdil gorónan jaiz nái córan. Toi Ahale elome formadde, hono mosjid zodi báñgi giyé goi hále dóro, otoba yián bono giyé goi, otoba hono hájote mosjid yián start nái, ére mani nomaz dua no fore. Endilla zodi óiye de óile, ére zodi kissú thiañ foicá asé de óile mosjidor, iín óde óde oinno arekkán mosjid zeçé bicí hájot, bicí zorurot mosjidor mazé, endilla zorurotor mazé hóssa gorónor mazé hono kisíma háraj nái. Zodi malek táke de óile thiañ unor afzol bicí malekottú ejazot lon. Ar zodi se maleke okfok di félaiye, yián mosjidor andar ói giyé goi, ar malekor hono dohól nái. Kiyólla? Okfo hoóde cis yián malekor milkiyotottún zeçé okfo goré transfer ói zagói otometik. Malekor hono dohól no táke. Leháza malekor niyotor uore darmodar, maleke hoóde ki, e mosjid yiánor mazé hóssa gora foribó, oinno mosjidor mazé hóssa gorí no faribó. En zodi ibar niyot táke de óile, e surotor mazé ibattú fusár lowa foredde. Zodi ibar niyotor mazé hálas, añí mosjid okfo di félaiyi, ehón añálla ar hono dohól nái. E surotor mazé mosjid komiti ókkole arekkán mosjidor mazé zodi bicí hájot óiye de óile, sofor zorurot, fenor zorurot, debalor zorurot, sanir zorurot, e thiañ ya, ze mosjidor mazé thiañ asé, mosjid yiánor mazé hono hájot nái, otoba mosjid yián bon ói giyé goi. E thiañ un oinno ekkán mosjidor mazé one fura dile hono kisíma yani háraj nái. Zendilla niki ekkán mesal, uggwá maincé nozor goijjé de ki, hóde añí folana mosjidor mazé 6 rakat nofol nomaz fori dim. Nozor goijjé de, manot goijjé de. Folana fonjahanar mazé añí 6 rakat nofol nomaz fori dim. Manot goijjé. E manúic íbaye ére fara yiánor ze ekkán jame mosjid asé, juma ze mosjidot, ére zaiyóre zodi e nofol nomaz ín zodi ada goijjé de óile ada ói zaibo goi. Kiyólla? Mofzulottún afzolor mikká zaiyóre te ada goijjé. Mosjid start nái, mosjid bon ói giyé goi. Ze zagar mazé mosjid start, ére ham faal mosjid yián, yián yiánottún ar afzol bicí no né? Endilla cis yián e zaiyóre tuñí estemal gorí faribá. Hono háraj nái. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wazeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.